Governu autoriza despeza aprovizionamentu ba dezeñu no konstrusaun autoestrada Zumalai no Natarbora. Enkontru Konsellu Ministru kuarta ne'e deside hodi autoriza despeza sira no abertura prosedimentu aprovizionamentu ba servisu konsultóriu iha jestaun projetu atu superviziona dezeñu no konstrusaun autoestrada Zumalai Natarbora. Autoestrada Zumalai Betano ho valór dolar amerikanu tokon 12.97, Betano Uma Berloik ho valór dolar amerikanu tokon 12.97, no Uma Berloik Natarbora ho valór dolar amerikanu tokon 12.97. Pedidu de autorizasaun, tanba tuir lei, kualkér despezas ne'ebé mak liu 5 milhões, presiza hetan aprovasaun Konsellu Ministrus, i ami agora daudaun tender ba konstrusaun autoestrada nian ou Suai Supply Base nian la'o hela, i atu submete proposta sira-ne'e iha jullu, ne'e quer dizer agostu halo evaluasaun, setembru, outubru, bele iha ona kontratu fó ba konstrusaun sira-ne'e ka lae. Entaun, presiza mós halo aprovizionamentu ba kompañia supervizaun sira, ne'ebé kompañia enjeñaria sira para atu mai ajuda ministériu, ajuda project owner para atu halo supervizaun. Ne'e maka ninia despeza liu 5 milhões, entaun ohin mai hetan autorizasaun husi Konsellu Ministrus. Inisiativa ida-ne'e hola parte iha implementasaun projetu Tasi Mane iha Kosta Súl ne'ebé konsidera hanesan baze ba dezenvolvimentu setór petrolíferu nasionál. Aleinde ne'e, Ministru Francisco Monteiro mós aprezenta ba Konsellu Ministru kona-ba pontu situasaun husi atividade sira iha setór petróleu no rekursu minerais. Iha setór petrolíferu ko'alia kona-ba prosesu implementasaun planu desmantelamentu ba kampu Bayu-Undan no mós pontu situasaun husi negosiasaun ho Austrália kona-ba dezenvolvimentu Greater Sunrise no inisiativa sira ne'ebé la'o hela ba prospesaun no abertura área esplorasaun foun, rai-maran no tasi-laran. Aprezenta mós planu dezenvolvimentu ba kampu Kuda Tasi, Jahal no Chuditch, no mós perspetiva sira ba reabilitasaun kampu Bayu-Undan ba produsaun gás no atividade kaptura no armazenamentu karbonu iha futuru. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.